Ardanqbae-eu sanqbof. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 24. Irtsav-euq miqshuif pov-euq. Nymq-mr Aqbyaqhaq arkhof khawvlar-awr, tsawrmawq mawqle-euq mae. Yaghoe Miqyaer aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr guiqlanq bif-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq nymrphanq-eu lafkhoer nae tsawrkhof khawv dzaeq-awr, aqyawf kharjav-eu jeq-anr hawlanr-eu kuirlaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq aqlaf ngaq-euq shaqpyaq-eu uqmov cawqtaq-awq. Ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-eu gharduq, ngar jawrtaf luf-eu Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq maqpov naeq laer, mq-euq Miqyaer hawr-eu mirtsaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-anr ghoe-awr, ngar nawq-anr bi kamq-eu ma. Nawr ngaq nae daefle-euq mirtsaq-anr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar le-awr, nawr ngaq-euq zaqyo Irtsav-euq gharduq miqzaq tiq ghaq sheuqlaf ler-awq. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq naeq-aer mirkhanq heukhanq-anr maqoe mawf nar, ngar nawq nae oedov-euq mirkhanq khoerkhanq-anr nawq-euq zaqyo yasheuq khof lef mae lor. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr ngaq-euq zaqyo mirkhanq khoerkhanq-anr maqya sheuqkhof lef ni, yawkhav-aer yanr de. Mq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer, ngaq-anr ngaq da-euq nymr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq daefle-euq mirtsaq-anr nae sheuqdov lef-awr, ngaq-anr dawq ngaeqcawq le-awr, kamq-eu lafkhoer aer-eu, Ngar mirkhanq heukhanq nawq-euq zaqdeuq uvdeuq-anr bif ma. Nawr khoergar nae ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq povmawr nyani, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr, nawq-euq maeqhu paw bi le taef-a. Zaqmiq aqbur khoerghaq nawq naeq-aer maqoe mawf nar-aq, nawq nae ngaq-anr kamq-eu dawq heu-anr nae nawr buq-ir taef-a. Aerkhawf, tiqjeq ghae nae-iq ngaq-euq zaqyo-anr khoergar taq sheuqkhof lef de. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq shaqpyaq-eu uqmov aqlaf cawqtaq-awr, garkawv khoerdeuq-euq gharduq kamq-euq mae. Kuirlaf khoerghaq aqyawf-euq yawsanr-euq lawtaw deuq-euq lafkhoer nae lawtaw tser mawr tae-awr, aqyawf-euq yawsanr-euq pyurshuir myawqganq kharngeur-eu jeq yur-awr dov-ir-euq mae. Aqyawf tsawqtur-awr, Naqhor meuq Meqsoqpoqtaqmir mirtsaq-anr le-euq mae. Uqcif uqtaw tawle-awr, zaqmiq aqbur deuq ircuf khawf le ngae, meuqdzer jav-eu ircuf landuq-eu dawqpae, aqyawf lawtaw khoerdeuq-anr pawqtsuif pawqdmq bidmq-euq mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq heulof-aer shar-euq mae. Ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-or, nawr iqnan ngaq-anr arsaq yawmuiq-aer bi saqnya naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-awq. Haeq ngar ircuf cuq-eu dawqpae yawfluf-awr, meuq heu meuq-eu lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-euq zaqmiq deuq ircuf khawf le luf-eu mae. Ngar zaqmiq aqbur zaqguq tiq ghaq-anr nawq-euq muiqdeur bafka-awr, ngaq-anr ircuf bidawr naeqlaf-awq laer aernaeq ngae, Dawr-awq. Ngar nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf bidawr ma laer aer-eu zaqmiq aqbur khoerghaq-aq, nawq nae nawq-euq kuirlaf Irtsav-euq gharduq tsaqtsov taq-eu ghaq pyeufluf-ur. Khoerlof-aer pyeuflar nar-aq, nawr-aq, ngaq-euq yawsanr-anr ghawqshaq gaq-eu jeq bimawr-euq nga laer ngar siqnya ma. Khoerngae, aqyawf dawq maqngaeq jir-euq minav-aer, Leqberkav bafpu-euq khoertav muiqdeur baf-awr oeluf-eu mae. Leqberkav-aq, Beqturlar-euq zaqmiq mae. Beqturlar-aq, Aqbyaqhaq-euq maernmr Naqhor-euq miqzaq Mirlaqka-euq zaqyo mae. Zaqmiq aqbur zaqguq heughaq-aq, arghaer zawr muiq-awr, zaqyo aqli naeq-aer maq yuftav haw-euq miqdav daf shawr mae. Aqyawf cuq-anr ir-awr, aqyawf-euq muiqdeur khawf byan-awr ghofdav larluf-eu mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf-anr dzoer-ir-eu laer caevghae-awr aer-eu, Nawq-euq muiqdeur-anr danq-eu ircuf ngaq-anr uicuiv bidawr naeqlaf-awq. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aer-eu, Ngaq-euq sanqpaq-or, dawrnya taef-a. Khoernar, aqyawf-euq muiqdeur aqyawf-euq aqlaf-anr yawkawr-aer bafka lef-awr, kuirlaf khoerghaq-anr bidawr-euq mae. Zaqmiq aqbur khoerghaq aqyawf-anr bidawr ghaq-euq nar aer-eu, Ngar nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf tiqdaev bidawr ni ircuf khawfdov naeq nya. Khoernar, aqyawf yawkawr-aer muiqdeur-anr danq-eu ircuf khawrlawq-anr shaev-anr-awr, ircuf khawf ir-eu laer landuq-anr par caevghae-awr nae, aqyawf-euq lawtaw dawqtawvluf-anr ircuf khawf naeq-euq mae. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer nae aqyawf-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf ler nga lor laer yasiq ni, tsawrhaq khoerghaq ciqcurni jawr-awr, zaqmiq aqbur khoerghaq-anr hawluf-eu mae. Khoernar, lawtaw deuq ircuf dawrdaev jir ngae, tsawrhaq khoerghaq Shaerker tiqpav kan-eu narmaer-anr geuf-eu shuir naqtanr tiq hmq, aqyawf-euq aqlaf-anr duf-eu shuir 10 sheqker kan-eu lafduq tiq guv laer Leqberkaf-anr bifnaeq-awr narhaq-eu, Nawr aqsurghaq-euq zaqmiq le laer ngaq-anr aernaeq laf sher. Nawqda-euq nymr-euq lafkhoer ngamaf yafkhar maqza yar lor. Khoerngae, zaqmiq aqbur khoerghaq aerkhof naeq-eu, Ngar-aq, Naqhor-anr bawnaeq-eu Mirlaqka-euq zaqyo Beqturlar-euq zaqmiq le. Khoeruqtaf, zaqmiq aqbur khoerghaq paraer-eu, Ngaq-euq paeqzaq-euq nymr-anr ghovyoeq hawr-eu jeqdzar jav ganq-awr, yafduq khawf jav mae. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerghaq awv byav-awr, Yaghoe Miqyaer-anr uqduq tanq-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Yaghoe Miqyaer, ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ngaq-euq yawsanr-anr aqyawf-euq ghawqshaq gaq-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq maqbyaer naeq-a. Yaghoe Miqyaer ngaq-anr khawf garma kanrli-aer sheuqghae naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr-euq aqyuif aqnyir-euq nymr-anr sheuqkeuv naeqlaf-euq mir-a. Laqbaq Aqbyaqhaq-euq kuirlaf-anr ha-euq. Khoerngae, zaqmiq aqbur zaqguq khoerghaq caevkhof lef-awr, dawq khoerdeuq kharya gaq-euq lof-aer, aqyawf-euq aqma-euq nymrkhanq-anr dzawrnaeq ler-euq mae. Leqberkaf-aq, tsawrmyanr Laqbaq laer kur-eu ardov tiq ghaq jawr-eu mae. Khoerngae, Laqbaq lafnyir caevghae-awr, cuq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ir-euq mae. Aqyawf-euq dmrma narmaer-anr geufluf-eu naqtanr hawr-eu, aqlaf-anr dufluf-eu lafduq-anr yamawr-euq uqtaf, tsawrhaq khoerghaq ngaq-anr khoer heu aernaeq laf-euq mae laer, aqyawf-euq dmrma Leqberkaf aer-eu gar parya gaq ngae, Laqbaq tsawrhaq khoerghaq jawr-eu gar ir-awr, aqyawf lawtaw-eu gardzer cuq-eu dawqpae yawfluf-eu gar yamawr-euq mae. Khoerngae, aqyawf aer-eu, Yaghoe Miqyaer-euq guiqlanq za-euq ghaq-or, aqjeq mirnae lafnyir paw yawfluf-eu le? Ngaq naeq-aer lar-awq. Ngar nymr lavsav taq-awr, lawtaw-euq jawrduq khawf laeqhmq taq-euq ma. Aqjeq mirnae lar-euq garkawv janaeq-eu. Khoernar-aq, tsawrhaq khoerghaq nymr-euq lafkhoer urler-euq mae. Laqbaq lawtaw khavdaq bafka-awr, lawtaw deuq-anr ghovyoeq hawr-eu jeqdzar bif-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer lar-euq deuq-euq aqkuir bidziq-eu gharduq, ircuf khawf khawfnaeq-euq mae. Aqyawf-euq maeqshi hawqjeq shar ghaq-awr dzaq-eu laer ghae ngae, aqyawf aer-eu, Ngar ngaq-euq garkawv maqya aerdov khoerkeuvni maqdzaq siq. Khoerngae, Laqbaq aer-eu, Ngaeq-awq. Khoerngae, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngar-aq, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf ma. Yaghoe Miqyaer ngaq-euq yawsanr-anr guiqlanq yawkhav-aer bif-awr, aqyawf huiq-awr manr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr yawr, mawrner, pyur, shuir, aqbur zaqkhav, aqli zaqkhav, lawtaw hawr-eu manq tanqlav bifnaeq-euq mae. Ngaq-euq yawsanr-euq miqzaq saqlar mawfle ngae, ngaq-euq yawsanr-euq gharduq zaqyo tiq ghaq baw-euq mae. Ngaq-euq yawsanr kharjav-eu jeq zaqyo heughaq-anr bifnaeq jir-euq mae. Ngaq-euq yawsanr ngaq-anr bi kamq naeqlaf-awr aer-eu, Ngaq-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-eu gharduq, Kaqnaq mirkhanq-anr ngar jawrtaf luf-eu Kaqnaq tsawrhaq-euq zaqmiq taqpov naeq. Nawr ngaq da-euq nymr hawr-eu ngaq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar le-awr, ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq sharpov ler-awq. Ngar ngaq-euq yawsanr-anr zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq naeq-aer maqoe mawf-eu baw-mr laer aernaeq-euq ma. Aerkhawf, aqyawf ngaq-anr aer-eu, Ngar aqmyanluf cantae luf-eu Yaghoe Miqyaer, nawq-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf ler-eu gharduq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer nawq naeq-aer bijawr taef-a. Khoernar-aq, nawr ngaq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu ngaq da-euq nymr-anr nae ngaq-euq zaqyo-euq gharduq miqzaq tiq ghaq yasheuq le taef-a. Khoernar-aq, nawr ngaq-euq aqyuif aqnyir jawr-eu gar lekeuv ngae, ngaq-anr kamq-euq dawq khoer-anr nae buq-ir taef-a. Aqyawfmaf aqyawfmaf-euq zaqmiq nawq-anr maqbif naeqlaf-eu ngeur nar-aq, nawr ngaq-anr kamq-eu gar nae buq-ir taef-a. Iqnan ngar cuq-eu dawqpae larkeuv ngae heulof-aer aer-euq ma. Ngaq-euq yawsanr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-or, ngar canluf-eu ngaq-euq garma heukanr yawmuiq-aer bipyeuf ler naeqlaf-awq. Hawsher, ngar ircuf cuq-eu dawqpae yawfluf-eu ma. Dovle-awr ircuf khawfle-eu miqdav dafshawr tiq ghaq-anr, nawq-euq muiqdeur-anr danq-eu ircuf ngaq-anr uicuiv bidawr naeqlaf sher laer ngar shar ngae, zaqmiq aqbur khoerghaq ngaq-anr aernaeq laf-eu, Nawr tiqdaev dawr-awq. Nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf ngar ircuf khawfdov naeq ma laer aernar-aq, zaqmiq aqbur khoerghaq-aq, Yahweh Miqyaer nae ngaq-euq yawsanr-euq zaqyo-euq gharduq tsaqtsov taq-euq miqzaq pyeufluf-ur. Ngar ngaq-euq nuima-euq lafkhoer dawq maqngaeq jir-euq minav-aer, Leqberkav bafpu-euq khoertav muirdeur baf-awr, cu-anr ir-awr ircuf khawf ghaq ngae, ngaq-anr ircuf bidawr naeqlaf sher laer, ngar aqyawf-anr shar-euq ma. Aqyawf bafpu-anr nae muirdeur yawkawr-aer bafka-awr aer-eu, Dawr-awq. Ngar nawq-euq lawtaw deuq-anr khawf bidawr ma. Khoermirnae, ngar dawr-awr, aqyawf lawtaw khoerdeuq-anr khawf bidawr-euq mae. Khoernar-aq, ngar aqyawf-anr, Nawr aqsurghaq-euq zaqmiq le laer narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Ngar-aq, Mirlaqka nae bawnaeq-eu Naqhor-euq zaqyo Beqturlar-euq zaqmiq ma. Khoernar-aq, ngar aqyawf-euq narmaer-anr geuf-eu naqtanr bigeuf-awr, aqyawf-euq aqlaf-anr lafduf biduf-euq ma. Khoerngae, ngar awv byav-awr, Yahweh Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer, ngaq-euq sanqpaq Aqbyaqhaq-euq Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ngaq-anr yawtsaq yawdawr garma kanr-anr sheuqghae naeqlaf-awr, ngaq-euq yawsanr-euq zaqyo-euq miqzaq geuf-eu gharduq, ngar ngaq-euq yawsanr-euq maernmr-euq zaqmiq-anr yamawr-euq ma. Nymq-mr nawmaf ngaq-euq yawsanr-anr ghawqshaq gaq-awr sarjax zif-eu jeq bimawr-eu ma laer ngeur nar-aq, ngaq-anr aernaeq laf-awq. Maqmr nya nar-aq khawf, ngar armar paw maqngeur nar-aq, arcar paw irpaq nga laq laer noeqtsaev nyani aernaeq laf-awq. Laqbaq hawr-eu Beqturlar aertsaev-euq. Khoerngae, Laqbaq hawr-eu Beqturlar aerkhof-eu lafkhoer aer-eu, Garkawv heu Yahweh Miqyaer-anr nae oe-euq mirnae, ngamaf yawmuiq khawf yawdoer khawf nawq-anr maqpar ngaeqnaeq nya mir-a. Haeq, Leqberkav, nawq-euq maeqshi jawrluf ngar-a. Aqyawf-anr sheuq-awr ghof-ir-awq. Yahweh Miqyaer nae aernaeq laf-euq lof-aer, aqyawf-anr sheuq-awr nawq-euq yawsanr-euq zaqyo-euq miqzaq bigeuf-ir-awq. Aqbyaqhaq-euq kuirlaf aqyawfnyaf-euq dawq yagaq ngae, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi mirtsa awv byav ghae-euq mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq shuir myawqgur, pyur myawqgur hawr-eu maeqtsoeq yurdov-awr, Leqberkav-anr bifnaeq-euq mae. Aqyawf-euq ardov hawr-eu aqyawf-euq aqma-anr khawf, arpoeq khav-eu myawqdeuq bifnaeq-euq mae. Khoernar-aq, kuirlaf khoerghaq hawr-eu aqyawf naeq-aer lar-euq deuq dzaq-awr dawr-awr, tiqmir yaf-euq mae. Khoernar-aq, uqshawq paw turlar ngae, aqyawf aer-eu, Ngaq-anr ngaq-euq yawsanr jawr-eu gar bi ghof-ir naeqlaf-awq. Aerkhawf, Leqberkav-euq ardov hawr-eu aqyawf-euq aqma aer-eu, Aqburzaq ngamaf naeq-aer heumyav nan teqle-euq 10 nan parbi jawr naeqlaf siq. Khoernar-aq, aqyawf-anr bi oe ma. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawfnyaf-anr aer-eu, Yahweh Miqyaer ngaq-euq garma yawmuiq-aer bipyeuf ler naeqlaf-eu gar taqpar lavtsoeq naeqlaf. Ngaq-anr ngaq-euq yawsanr jawr-eu gar bi ghof-ir naeqlaf-awq. Khoerngae, aqyawfnyaf aer-eu, Ngaq ha aqburzaq kurlaf-awr, aqyawf aqjox-aer aer nga laer ngaq ha narhaq haw taef-a. Khoerngae, aqyawfnyaf Leqberkav-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrhaq teughaq naeq-aer ir ma lor. Khoerngae, Leqberkav aer-eu, Ngar ir ma. Khoermirnae, aqyawfmaf yawqha-euq dmrma Leqberkav hawr-eu aqyawf-anr bosav-eu ghaq, Aqbyaqhaq-euq kuirlaf hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bi ghof-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf Leqberkav-anr dawq heulof-aer ngaeqghae naeq-awr aer-eu, Ngaq ha-euq dmrma-or, nawr-aq, artanr armyaer ghaq-euq aqma maqdzanr pyeufluf-ur. Nawq-euq zaqdeuq uvdeuq aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-euq lanrkhaeq zaluf-ur. Irtsav Leqberkav-anr sheuqdanq dzaq-euq. Khoerngae, Leqberkav hawr-eu aqyawf-euq aqbur zaqkhav deuq tur-awr, lawtaw-anr dziqler-awr, kuirlaf khoerghaq-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Kuirlaf khoerghaq Leqberkav sheuq-awr ghof-ir-euq mae. Khoerngae yamq-anr, Irtsav Neqger mirtsaq-anr jawr-eu mirnae, Beqlar Haiqlor garma-anr ghoflar luf-eu mae. Uqcif taw tawle ngae, Irtsav sharnoeq sharsawr-eu laer daeyar-anr dov-ir-euq mae. Khoerngae, aqyawf uqduq bafdir-awr hawghae ngae, Haeqsher, lawtaw tiqdeuq larluf-eu mae. Khoerngae, Leqberkav aqyawf-euq uqduq bafdir ngae, Irtsav-anr hawmawr-awr, lawtaw-anr nae zafkale-awr, kuirlaf khoerghaq-anr narhaq-eu, Daeyar pawnae aqduimaf-anr dzoerle luf-eu tsawrhaq khoerghaq aqsurghaq la? Kuirlaf khoerghaq aerkhof naeq-eu, Ngaq-euq yawsanr mae. Khoerngae, Leqberkav myavpyawq-anr daeqkaq-eu parjae yurdov-awr daeqkaq-euq mae. Khoerngae, kuirlaf khoerghaq aqyawf nae kharmr kharshar-euq jeq dawqtawvluf Irtsav-anr dzawrnaeq-euq mae. Khoernar, Irtsav Leqberkav-anr aqyawf-euq aqma Saqlar-euq saeqghawv-euq lafkhoer sheuqur lef-awr, aqyawf naeq-aer jawr-awr, Leqberkav aqyawf-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Aqyawf Leqberkav-anr gaq-euq mae. Heu-euq baqdanae Irtsav aqyawf-euq aqma shir-euq garkawv nuima sarlar-euq mae.